Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghaq bif-eu garkawv mae. Ghaq bif-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq heu mirtsaq-euq khoertav aqjeq ghae-eu laer daefle-awr yashaq-eu nga. Aqjeq baqdanae yanar yagawr-awr yashaq yayanq-eu jeq jav-awr yashaq saef-eu nga laer, yawqghaq navluf siqnya larni, siqduq mawrduq-awr nuima sarlarni, aqjeq nae ghaq yabif-a laer maeqnaeq laf-eu dawqpaeq duqpur siqduq lar nyani ghaq yabif-eu jeq loq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yanar yagawr-awr yashaq-eu heu-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqghov geuf-eu baqdanae shaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae noeqtmq-eu jeq-aer maqngeurni, Miqyaer-anr muir-eu naef Saqdaq-euq dawq-euq maershuir-anr tawvler-awr nae, naef-euq maershuir maeqnan caw tae-eu baqdanae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yasaq yayanq-awr yanar yagawr yashir-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq kharya shaq-euq yawqjeq navluf, iqbax baqdanae yasaq yayanq saef-eu mae. Aqmyan keuvni yashaq ta laer aer nar, mqmir maqbyov-ir nmr kaq keuvni shaqshaq-aer shaqdui-euq maqbaw-a. Mqmir byov-ir jir-awr, mq yawshuif mir yawshuif par javle-euq khawf, nymq-mr nae daefngae nae Yeqsur-anr maqjan-euq tsawrhaq heuzir shaqjir-euq ghaq aernyaf maqnyeuv-a siq. Aqkar karyir yashaq-eu laer aer-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir keuvni yashaq saef-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, lawqliq arbeu lof-aer caf-eu maqbaw ni lanjov ni ghae-eu lof-aer, shaqdui-euq maqbaw ni yashaq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae, noeqpov noeqpar-awr aryamq jav-eu nawq-euq aryamq lafkhoer, Yeqsur-anr ghoe-awr zifdan ni jan-iq taq-awq. Maqmawr nya-eu gar jav-eu yif-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr, myavnuiv mawrnya-eu mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq-anr gaq-eu nuima taqjav. Mirtsaq heu-anr gaq-eu nuima, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr gaq-eu nuima jav-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeu nya-a. Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeu nya-a. Tiq ghaq-anr gaq nar, tiq ghaq-anr muir, tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr yagaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer bawleq nyiq ghaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeu nya-a. Teugar dur-eu mae. Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeu nya-a. Naef Saqdaq-euq maershuir-anr byaer-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq pyeuf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, huiqmawf manrmawf-eu nuima, heulof-aer ghae-eu nuima-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq jeq maqngeur-a. Mirtsaq heu hawr-eu mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu jeq dawqtawvluf tiqnan keuvle ngae-aq, yapiq yabyov-ir jir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Aqdui daef ngae mr-euq maqbyov-ir ni mrpoeq baw-eu jeq-aq, nawqnae jan-eu jeq hawr-eu nawqnae Miqyaer-euq gar mrtaq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-eu jeq Miqyaer-euq nuikhanr-anr maqtsaq ler-a. Mq khoertav-anr lekeuv nya-eu jeq maqngeur-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 17 hawr-eu 21, yawhuiq 5 yawnyir 17 hawr 21-anr keuvni khawf, shiqshaq jir nuikhanr nae mr-euq jeq-aq, maqyaf lerni byacaevni dovlar-eu mae. Iqbax baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer yaghawq ir-eu mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 48, yawhuiq 12 yawnyir 48 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqhageuf-aer, ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu ghaq jawr-eu mae. Mirtsaq heu arsaq saqngae nan ngaq nae ngaeqdzeur-euq dawq heudeuq aqyawfmaf-anr yarkhaq dar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae yaghawq ir-eu mae. Teubaqda nae heudeuq pyeuflar-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq byov ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq hawr-eu Miqyaer yawkaq-anr iqbax kuqkaq jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu jeq hawr-eu shafdawr-eu jeq uvlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Eqdeq yarkmr lafkhoer-anr maqpar jawrnya-aer yadov ir-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, khardaef kharjawr luf-eu jeq maqaer, nyoerjawf ni jav-eu bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq dawqtawvluf-anr maqaer, boeqboeq luvluv jircuq ni-anr maqaer, yaqkhaer keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq ir-eu mirnae, yawbae jeq keuvle-eu-aq, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9-anr hawsher. Miqyaer Eqdeq yarkmr-anr tsawrhaqzaq khoer nyiq ghaq jawrgar oe ngae, maqya mawr-aer, Nawr aqgar jawr te laer narhaq ngae, iqbax mr-awr Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer caev yaf taq-euq mae. Teubaqda nae Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr yanrdov kaq-ir-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 59 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 59 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq aqlaf nymr-awr, aqdui kurgar narhaq naeq-eu gharduq maqgaq nya-aer naqbawq nga laer taqnoeq. Aqyawf-euq dzerdzaq-anr ca-eu maqngeur-a. Aqdui dzerdzaq-anr nae ca-eu mae. Aqdui kur ngae aqyawf maqgaq-eu-aq, aqdui iqbax baqdanae mae. Aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer laejae ngae, aqyawf naeq-aer yanrdov kaq-ir-euq-aq, aqdui iqbax baqdanae guv-eu jeq khawr-eu shafdawr-eu jeq uvlar-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf jawrgar oe ngae, Miqyaer yarkmr lafkhoer garma can-eu tersar-anr yagaq ngae, arbawr uqmov caev yaf-euq mae. Iqbax baqdanae Eqdeq yarkmr lafkhoer-anr maqjawr nya-aer yacaev dov-eu mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr yarkmr lafkhoer nae lafnyir paw taedov-awr bijawr-euq mae. Mirtsaq yur-awr aqyawf-anr bae-euq lof-aer, mirtsaq-anr bi ka jaq bi ka dawr-eu mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqghov-aer, iqbax mr-eu baqdanae boeqboeq luvluv jircuq ni, jircuq ni jeqzaq ngaqzaq bawrtsanq sanqlanq jircuq ni-anr yaqkhaer keuvle-euq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 22, yawhuiq 8 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, khar baetaq-euq yawqjeq navluf iqnan keuvni shaqzanq naf-awr yaqbaw ngae nar-eu mirnae, manr-eu lof-aer manrmanr-aer yashaqluf-eu mae. Aqdui khawf tiqkawv mae. Jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq khawf, nuisar ya-euq jawrduq-anr maqle keuv-eu nmr kaq keuvni, mirtsaq heu mir-anr kharjawr-eu khoerkeuvni yashaq tawq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq yawqjeq navluf-anr nawr yawmuiq-aer hawsher. Boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr hawsher. Aqjeq baqdanae teulof-aer nargawr bawbaw-aer yashaqluf-eu nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mr-eu mirnae, yaqkhaer keuvle-awr yaqkhaer yadaq-eu arbawr tiqbawr-anr nae jeqzaq yawqjeq navluf nargawr bawbaw-aer shaqluf-eu tsawrhaqzaq-euq iqbax baqdanae mae. Teumirnae, khar baetaq-eu laer ghae-euq nar, yawqjeq navluf manrmanr-aer shaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, iqbax baqdanae yawqha yawqha nuima maqshar. Aqjeq mirnae aernar, yawqha laeq-ir-euq mirnae nuisar maqya nya-a. Aqda Miqyaer khoerngae nan uqcif uqtaw paw-awr, yarkmr lafkhoer garma can hawq le-eu tersar-anr, aqyawfnyaf jir yaq yagaq ngae, Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer guv-awr, arbawr uqmov caev yaf taq-euq mae. Miqyaer khaqdzerzaq ghaq-anr kur-awr, Nawr aqgar jawr te laer narhaq ngae, khaqdzerzaq ghaq uqtuq-awr aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer garma canluf-eu tersar-anr ngar yagaq-awr jur yaf luf-eu ma. Ngar maeqtsoeq maqanr-eu mirnae nawq-anr maqmawr sar-aer jur yaf taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Nawr maeqtsoeq maqdm luf nga laer aqsurghaq nawq-anr aer maeqnaeq laf ta. Ngaq nae taqjaq laer nawq-anr aernaeq taq-euq khoerbawr-euq arsiq nawr pyavdzaq te lor laer narhaq ngae, eu laer maqaer ni, nawqnae ngaq naeq-aer bijawr le-euq zaqmiqzaq heughaq nae ngaq-anr biflaf-eu mirnae arsiq khoer ngar dzaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Khaqdzerzaq ghaq teulof-aer aer-eu mirnae, Miqyaer zaqmiqzaq ghaq-anr khawf, Nawr teulof-aer aqjeq mirnae janr te laer narhaq ngae, Arlawr tiq mawr lar-awr arsiq khoer pyavdzaq-awq laer ngaq-anr murjur jur-eu mirnae, ngar pyavdzaq-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu, Nawr teulof-aer janr-euq baqdanae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nawr taef-aer yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Iqnan nae danqbae-awr nawq-euq tiqyir uqma nae joejoe-aer can-awr mirtsaq yadzaq mae laer aernaeq-eu mirnae, khoerngae nan nae nar, arlawr uqma ciqdaq-awr joejoe-aer can-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq arlawr pyeuf-awr, tsawrhaq-anr murler-euq baqdanae yaqkhaer yadaq-eu mae. Arlawr taef-aer maqngeur, tsawrhaqzaq dawqtawvluf khar baetaq-eu jeq jircuq ni yadaq-awr, guv-eu gav-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir-awr, yawbanq yawlanr-aer pyeuflar-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae, iqbax arpoeq ya-eu mae. Aqdui dawqtawvluf khawf, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan cantae-awr, yawqha-euq nuikhanr khar dovlar-eu jeq mrdzeur yaf-euq ma. Aqdui-aq, mirtsaqzaq kharngeur-eu ngeur-awr, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yadaq-euq yawduq baw-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq myav duidui-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, guiqlanq saflar paw shirluf ngae, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef naeqlaf-euq mae. Iqnan aqdui jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae mae. Aqkar aqdui mq khoertav-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi uvlanr ni, Kali naeq-aer aqdui-anr tiqkawv lof-aer Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer bimawr laf-eu ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer anr-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqkar kayir-anr keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq Miqyaer khoerlof-aer mr-euq mae. Aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui kakhof-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui laejae-awr mr-eu shar-eu baqdanae yanya-eu maqngeur-a. Kakhof-eu jeq heu-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqdui nae ya-euq kakhof-eu jeq heu-aq, mr-awr shar-awr mr yanya-eu jeq maqngeur-a. Mr-awr shar-awr mr yanya-eu jeq lawnmr-aq, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khanqsaer jaev khar ya taef-a. Ngar bym-eu mirnae, ngar nya-eu mirnae, ngar pyurshuir jav-eu mirnae, ngar kakhof-eu jeq mr ya le laer jaev khar ya taef-a. Kakhof-eu jeq ya-euq-aq, jan-eu baqdanae taef-aer yanya-eu mae. Mr-eu shar-eu jeq-anr maqtaf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer Miqyaer nae aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrnya ni, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, Miqyaer nae kur-euq gar noeqmawr-awr noeqkeuv-awr geurni yawdaef daef-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq huiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui-euq daefluf-eu ghawrmawr heu lawr-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqdui aqyawf-euq gar mrnya ni anaeq-awq. Aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Aqdui heulof-aer janr nar, marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lawrkiq zaq deuq daef-eu lof-aer maqya daef-a. Lawrkiq zaq khoer-aq, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu mirnae khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, kharbyawq kharmo-eu jeq-euq maeqnan taef-aer taeluf-eu mae. Aqdui teulof-aer maqdaef ni nuima povlav lavdov-awr, aqdui-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Nuima maqaer, nuinoeq nuidur maqaer, bijanr par nar, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq, byan duidui-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Aerkhawf, nuima yawshuif maqpar-eu uqtaf, lafkhoer paw khawf Miqyaer nae yawshuif maqbi par nar, lawrkiq zaq deuq-euq nuinoeq lof-aer maqbeugar-a. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, nuima povlav lavdov-awr lafkhoer paw khawf Miqyaer nae yawshuif bijanr par laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer nae kur-euq gar geurni yawdaef daef-awq. Miqyaer aqdui-anr kur-awr yawdaef bidaef naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr kur ngae, aqyawf nae noeqtaq-euq artiv khoertiv-anr keuvni daefkeuv-awq laer aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq jir lafkhoer aqjeq aqjox-aer keuvle, aqjox-aer pyeuflar law hawrkhawf, aqdui Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Aqdui tsawrhaqzaq-anr yawqnan navluf sheuqbanq sheuqmuiq luf-eu smr jeq jav mae laer aertaq-euq khoer smr jeq khawf taqngaer. Tiqjeq-aq, aqjeq-a, mirtsaq byawq ghaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-a, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov nuikhanr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq-a, naef Saqdaq muir-eu shuir-eu jeq mae. Aqdir aernar, naef Saqdaq mawrdo dovle-awr aqdui-anr shuir-eu maqngeur-a. Aqdui mawrmawr-aer jawrluf-eu cawq tiqdeuq maqngeur nar, aqyuif aqnyir tiqdeuq nav-anr naef Saqdaq ymq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr yurpyawv-awr nawq-anr sheuqbanq lar nya-eu mae. Teumirnae, yanr-awr yawbeur beur laer jawr laer, Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf ghaq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, yawqnan navluf guiqlanq shar, Jarlif gui-eu ghaq baq taqbaq. Mirtsaq heusiq duidui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuqlarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, naqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka maf-anr iryawq maeqhu ir-awr, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq ghaq tiq gar yamr ngae, aqyawf cawqpir laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka maf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiq yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur aqdui gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler shuiq mae, Yeqsur aer-eu. Yeqsur keuka maf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Hozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr zir ngar zir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawjir shawr-ir nga. Bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Hozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.